Sunday devotional service speaker, Reverend Thridong, Pastor. Ecclesiastes chapter 1, verse 8. Tsingyurü akhi khüdu arüh kih la tsünü hita khinung. Lüpcho phamülingnü jing lile, penü müyochehba phamüling. Anguchonü nüko müjing ko ayuchichonü nangkhi müjingre. Adesü thalinü Paul-nü Korinth yang thrachoba, anyüuba Korinth akhi müya arüh thüre thüro. 2 Corinthians chapter 4, verse 16. Hütsüngangnü ihrünü khodesü suza mühle. Ihrü shutsa akang hi chang tsinge, ihrü amnü akang la nyümong mükhu asi kangre. Thalinü Mathi thüre khe arüh mükyüba keh ihsanü lede khi yaba. Mathi thüre khe 11 arüh mükyüba keh. Matthew chapter 11, verse 28. Nührü akherü ko phamüling hirüti atümung I yanglang rong ko ihnü nührü khyang akyashang chonung. Abüdongba yu arangcheh khirü ako yuchirü abinü alaa müwajüng. Ihsa amübü ku pohki zaro pümrü ihnü lümre, tsila tsi. Süsü phamüling mühle, ihrü la khütang tsü du lile, ho, tsangnang müko müro müliba kang khusohnung kohle, tange ihnü longdire, apüm phamüling khüdu khüdu la, lümbanü khüdu khüdu la, alümthingba khüdu khüdu la likhangle. Apa langnü müronge kamateo, kukhila thelanyü müke mükhutaba phamüling. Kukhila turü ko tsuzarü kala müke mükhutaba phamüling. Sünüsü mümüdheba, nüni nümi mümüdheba, ani to müling phamüling. Ani to nümi mümüdheba, ani müling phamüling. Turü nümi mümüdheba, tsuzarü müling phamüling. Papa, papa, süte müyochehba phamüling. Suro nyümong tinü tikehba, asü nyümong chi hiba phamüling tsü kongla müzüdu tashi ihsa hiko nyümong mükhu tsehnung hütsünü. Tsingyurü thrabungnü limih la akang linung hi tu mah khüdu phamülingnü jing lilere. Ako yonü lile. Ihsa phamüling shirüte Abüdongba Jisu Khrista-nü müza mükinung, yu papa papa mütsi mehnung, münguchi mehnung, phamüling shirüte mütsu mehnung, müyong mehnung, müza müki yu adrong yonü lile. Khürünü yore, phamüling hilanü kohchehnung shulüm, khütang lümthing lümdanü liba hi kohchehnung shulüm ko yongkha yongnung. Müchaba amükyangrü roh-i yüpchonung, phamüling kohchehnung shulüm. Tange hütsüba müchaba tsü khode thümnungnang asusu du. Khürünü, aha khütang torü tsü hütsü tsü sohnung shulüm tamol tsure, tange aha azanü tsuyaba tsüla asusu du. Thsacho kyo. Phamüling kohchehnung shulüm lang papa papa limih shutsanü kohchehnung mükap thingre ta asusu du. Jisu Khrista-nü hiri phamüling rode, tsi phanung shulüm lang papa papa yo liko. Hütsü yangchinung pehjüba, hütsü yangchiba akyashang ngunung pehjüba, amüi tsurütinü, limih shutsanü khüta ko hiba phamüling tsü kohchehnung ko yangchitachoba. Tsüle, phamüling kohchehnung yangchiba, atba chingure. Melang khütang mütsa melang khu, ako ihnü, nüte I melang apüm thap yokhang la, tikehnung mütikehnung ayonung müko, ta I müsi kyang pehre, hütsü phamüling changdaba tsü khütang atsa. Tange nyitsarü te changdaba tsüla tsila, kamateo shulüm mükyasangre yare thanyang kohchehnung ta tsila tsila mükohchehnung ta phamüling kohchehnung tsü Jisu Khrista chah ku aba mühle. Hiba phamüling lirü tsü ko mükapnü kohchehko, ako hütsü kohchehba khimülade adesü phamüling anguchinung khürü. Hita du achongnü chongnü limih la lide tsü, nü tsü atsa koche ko künyangnü lide, nangkhi adesü tsü müyuchipehrüba. Hütsü dhingko adesü tsü rolede, adesü akhümütsa pehrüba. Cancer khüdu kyangko ko künyang lide, adesü diabetes khüdu pehrüba. Afala atsa kyo, phamüling papa papa nü yingko, hütsüla liyarüti hila tsila tsi, ihnü longdire, I chahnü dikehba, ila phamüling mühle, pastor khüdu, angunung tsü ya ihrü dikehrüti nengdang, achangka angunung tsü yoe khanglang, ordain thsaba, Reverend nguba hitoi, apa tu mühle. Hütsüko I dikehrocho, kang hütsütoi dikehroku, ako I ordain thsako, I adela thsako. Hütsü mah ko. Nyümong mükhu phamüling papa, nyümong mükhu alümthingba papa, hütsü khunü adrongbi, Abüdongba Jisu Khrista tenü, sheli zisohnung müküpba, amünyinü yingyarü thsachonü, hahai, müza müking he, ako Jisu-nü yocho yu, khürü ihsa te changdanyarüba tue. Apüm tsü phamüling roba, apüm tsü ihsa amnü jingdang la, Abüdongba-nü alaa zikehsohnung, alaa nükehjünung shulüm, hiri phamüling mütosohre ko, alaa tsü yuzirüti yang roba phamüling hila. Nü mümüichonü, ako nü Abüdongba-nü mükhenyechonü phamüling tikehsohrüba mah ko, ahi azengtachola, lede ihsanü yuchirocho kyo. Hütsüri turüti yang phamüling hitoi müthehchoba tsü, hütsüba azanü rüse süsohchoele, yuzirüti tsü ko ihnü la Bible la khibonü la müngure. Hütsüko phamüling roba tsü, nünü jingdang la, yuzi jingdang la, alaa zisohnungba, alaa tingting sohnungba. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa yang lang papa müthehchore ko nyichehnung. Tunüo, nengsekhi sangreba müya, arüh 18 ko 19 la. Suza lirü te Abüdongba shenthen lile. Alongdi mülirü atümung abinü khümchore. 19. Nyitsarü atsa chongcha adrong mütore. Question mark. Nyitsarü atsa chongcha adrong mütore ta hütsüri apüm lanü Abüdongba-nü khümchore. Akünyangnung yusi. Nyitsarü hitoi atsa. Tsuba yongba la rüse, khiyu la rüse, apüm te phalari sa ko tu liba, arüh aikyasü müke, limih la ko, Abüdongba Tsingrangba-nü müiliba Elijah roh-i. Abüdongba Tsingrangnü müiliba Enok roh-i. Akang nü nükehzinung tsü, aya, kang hidu mürü ko lirü kukhi lao king, amütsauba, phamüling after phamüling. Ro tu rorüba, tu külüpcho. Ta ang, Bible la yo lile. Ta hütsüri apüm lanü, Abüdongba-nü khümchore. Phamüling müthehchenge nü hütsünü münyo müpe. Phamüling müthehchenge hütsüla asha kyo changka müpe. Lang khüdu mahkhang khüdu lanü la Abüdongba-nü khümcho tsirüti. Yuzirüti. Ihsa jingkheh ko phamüling tsü. Lümdanü along müzi nü kukhi la ade liyaba. Nü nitpü khunü hiro jüba, nü ni khunü hiro jüba, nührü tsurü khunü, nührü turü khunü hiro jüba, phamüling ang. Kukhi la litu linung, phamüling mülikhang la asi mükangchire ko. Phamüling mülikhang la lasih king amülichi mülire ko. Hütsüeko, ihrü kukhi la du tuo ko nünü lümtaya. Lang khüdu mahkhang khüdu la la ihsa phamüling nü ho thingnung, hiri phamüling la suza lirüti, Abüdongba-nü tore. Ako nengsekhi sangreba müyala khütang tsitsa yore. Hiri phamüling khunü, ala ihsa no zachehcho kyo. Hiri lümdanü alümthingba khunü, ala ihsa süreze, ala tsü, arorünü la, nyümong mükhu nü züdusohnungba. Jingmünye papa khyangba jüba, hütsülaba khosohnungnung, hütsülaba khülusohnungnung, hütsülaba hitanungnung ko, nührü ku mükang. Zingthsaba jole ko, nührü ku mükang, shuku ju yoba jale ko, ako hütsüla züdu, khosohnungba, Tange Abüdongba-nü hütsülanü khümcho yoba jünung e ko azengtacho la khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko nü nengdang amürarauba suro, alongdi müliba suro tsü Abüdongba khyang khakhuchehchehba nyümong kangrere. Hila mütsarü alongdi müliba suro e ko khode mütoro, hütsütade nünü alaa khakhuchehchehreba, alaa limih shutsa hi ating kangreba, ako Abüdongba khehla müsacheh chehba ningo tsalangnü, hütsü bekhyah sücho-i langla, ninglang yanglih afübong kyo, ninglang yanglih nguchehnung tsü, Abüdongba rü amüwanung tsü nünü khyüchonung. Hütsüeko khode nü akang la amürarauba suro phamülingnü nyisehrünang o. Shomülang nyü züduba tsü atunyang nyüjing asi tekehnung epü nünü Abüdongba khyang u khing anengse jang ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Khode nü lasih king thsanyangro, khode nü akang thsanyangro, nü akang lümdanü phamüling akhingchiroro nü kukhila, hütsütade Abüdongba yang himülare. Phamüling jüba tsünü, Abüdongba pehjüba ashunü tatu, sanya khang süsong, tikeh nya khang tikeh song ko yonungba mahba. Hütsü bekhyah la, Abüdongba yang himüla, Abüdongba te alaa chingkehta kangpehrere. Abüdongba te alaa kehta kangpehrere. Phamüling roba ajingcho tsü hütsüeko, hütsüeko anengse du jang, ako Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Nyitsarü lümcho, ako Tsingrangba lümcho tsü khüdupinü papa. Ih lümcho tsü nü lümcho mah, nü lümcho tsü ih lümcho mah. Ya. Tuepü Tsingrangba-nü hitoi tsü te khing yoba jüba tu khüta choko yonung alang mühle. Ih lümcho tsü nührünü münyichehnung ere. Ako Abüdongba Jisu Khrista yula khütang tsitsa yo lile. Hütsüeko hiroh-i phamüling ro bekhyah Abüdongba Jisu Khrista te künyang longphinü jail ku yonglang khangdi baba khi thsacho kyo. Asü tsarü mütoba mesho pümde khi thsa künyangnü. Aronung nengdang Abüdongba lümchung atsa lile ko missionary ba kukhirü khi thsa pümcho kyo. Phamüling rode, khütoinü Abüdongba te künyangre ko yocheh ro yaro. Yutsirü atsati Abüdongba khyang phamüling rocho nengdang anengse jünung khütang atsata ko atsalang. Abüdongba te asoba lanü kehtanungba, Abüdongba te yujeba lasih kingnü kehtaba bekhyah tsü kukhila akang la phamüling roba hi khunü Abüdongba te alaa achingkehta lireba ihsanü nyichehnung. Hila langnü larü, America larü aneng khüdu adrongnü müdhe lile Joni Eareckson. Abükyü tsü evangelical Christian. Wakhatharü ako khithsarü atsa khüdu lile. Ako abükyünü Joni Eareckson nü yoba tsü, khode akang tsü longyüp tsü linang tsimenung kohle ta atsangtsila tu Khrista alaa müdhere. Ako Joni Eareckson nü khütang tsitsa akang tsürü longyüprü liba khangla tsimere, nguchimere, thsamere. Hütsünü atsangtsi rode, phamüling rode du tsü Abüdongba Khrista alaa müdhere, Abüdongba yang alaa amünyi würe. Hütsüeko nü akang la nührü kukhila ade khüi phamüling tikeh yaro, khüi lümthing yaro. Hütsü nü akang la Khrista yang khimülasohba, Khrista te shangrü thsasohba, Abüdongba alaa tsüptsiba, Abüdongba yang alaa alaa wüba, tunüo bekhyah nyümong mühle, nü nengdang bekhyah nyümong khijang tsi yarü tsü. Phamüling khüdu ro, hütsünü Khrista yang alaa, phamüling khüdu ro, hütsünü alaa dangkhidangnang, nü nengdang tsatsa atsa, hütsüeko phamüling rode tütü türing, Abüdongba Jisu Khrista yang amünyi wangnü, ako Joni Eareckson nü khütang tsitsa choyo yu khüdu kyo yo lile. Yo ekhangla, Josef yang phamüling rodesü. Amungrünü mükhi müchodesü. Amungrü khehlanü, Abüdongba Tsingrangba-nü Josef sü khümchonung khütang kohchonorü. Josef arang yo kula, yangthsarünü rang yodesü, Abüdongba-nü khümchonung khütang kohchonorü. Yukha la wünye kohnung thsa, ta ang, Josef itsuba, ako Josef rang yoba tsü Abüdongba lümchung. Adikehlanü, Abüdongba-nü, abi lümchung yoba jücho. Lede yocho kyo. Daniel, shukula, rangyoba, kih khanying kula rangyoba sü, Abüdongba-nü thsayahiya la mürangyosohba, nü müla tsinung ko dule, ta Daniel tsü shukula tsü züdubai, romang khüdula yabai, hütsütade du Tsingrangba thsayahiya mishanung. Nü akang la tu tikehro, hütsünü Tsingrangba thsayahiya mishare, ako yuzi jüre. Daniel shangrü asang arüh züduko michang la taba sü, michang la müzüdusohnung tsü Abüdongba-nü kohle norü, kocho norü, ta Daniel shangrü asang michang la tanung tsü Abüdongba lümchung, hütsüba du ala atsau tachehcho. Nü akang tarüba, nü akang tade complain te tsü, Abüdongba te, hiba phamüling, ko hiba alümthingba, roririe, shirüririe, ako khüta khüta nge hi khunü, ih akang ihrü kukhi la tachehnung epü müküp Abüdongba jingte ako ngu wünung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore, yo-e khangla. Jisu Khrista, Romrü khehlanü khümchonung tsü ya mülarü, Tsingrangba-nü, ningoi langla, ihnü izade, thezade, aya, ih tsü Tsingrangba-i langla, Romrü khehlanü, asa khümchonung, Jisu tsü nü tsü ya, nü tosohba, arüh nü tosohba khümchoba mahba, arühnü rangnung wüde. Hütsü bekhyah kümüteo ayeba licho mülicho mümüdhe. Ninglang yechi mongchiba tu mülirü tsü ihnü thezade ako khi müdherode. Ningoi langlang Tsingrangba-nü Jisu tsü nü keh khüduba faith sangre yare la yechirü siso. Arühnü kyanung, müpnung, müpsehnung müko, aya, ihsanü ichiba sülüm mütsare. Lobari khüdunung mütsa, ninglang yechi ngusoh, iye langla, asa ngusohnungba khali, Tsingrangba sü turü, ako ihnü thezade, hiba yukheh ako lümchehrode, hütsüba tsü lümrochoba. Ihnü phamüling la, Abüdongba-nü khümchochoba nengdang changdade, adrongbi hi lümchehrore. Konung mürü, khütaba, Tsingrangba-nü atsudhre tsü khalacha khüdunung. Müküdusohba, yadicheh lere, khümchocheh lere, ta khalacha tsü khüta khüta Jisu Khrista tsü hümkehbai. Kangli robai, ko au Tsingrang yang wübai, ako anünung ronung yingyasohbai. Tsingrangba-nü adikehlanü müdhechonü, nü tsü asuro nyümongnü nü yo calendar tsü külüp yoba jüba hütsüla tsürü chirü thsachonü phamüling rode hila. Fütsarü khütoi liro, cancer nü tsangnangrü khütoi liro, diabetes nü tsangnangrü khütoi liro, jaundice nü tsangnangrü khütoi liro, akha tsangnang khütoi liro, migraine nü tsangnangrü khütoi liro, kito khitsa khütoi liro, ilüm chongcha khütoi liro. Hütsürü shesherü khütoi liro, nü hütsü shirünung tsü Abüdongba lümchung. Ako hütsülanü khümchonü kyangjünung tsü Abüdongba lümchung. Hütsü khunü Abüdongba sanji hechisohre. Anengse du jang. Parala mürangchehba thongyingnü sücho limürang. Tangi hi khunü akang la külüpchiba cho. Hieko, hütsüeko müdheba nü he. Ko külüpchiba tsürü adrong lile ihsa yola. Hiba atsa nengdang Abüdongba khyang anengse jünung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yore. Paul asangbi dashi. Abüdongba Jisu Khrista-nü tsichehba asangbi dashi. Kihtang la pümbali. Kimülümro. Kihtang apüm lonü. Kilo kidinü, tsingkhi nyübongnü lonü pehjüli hariri, singba khüdu chahnü müracheh tsili, mütra. Adesü shikhe khaula sü adesü, kihtang la tsü pümba würüba, adesü. Kilo kidi, ro tsingkhi nyübong ro renü pehjü hariri vicheh tsi. Asangbi dashi, Paul-nü tikehchoire, tangi ih Tsingrangba-nü ih throchehcho, Jisu Khrista nengla yuzi thsanung, ihnü mütanung müringnung, phamüling tsü roriri, tangi ihnü khüta khüta nge, ih phamüling apüm tsü, Abüdongba Jisu Khrista te yonung, ako Jisu Khrista du tsü, ih shangrü, kishiki, tsiasang thüre thüro. Hallelujah. Hiri phamüling lanü khümchonung Jisu Khrista tsü nü shangre ko. Limih shangrünü mükhümchochehba, Abüdongba Jisu Khrista-nü I shangrü, I jaro, tsehnung ko chenge dashi nü yingyarü tsü. Nü kukhinü akang, phamüling rorü mah-o, Abüdongba te yong, lümdanü phamüling apüm, Abüdongba Jisu Khrista-nü kohchehchehnung, hiri khunü alaa, Abüdongba Jisu Khrista yang amünyi rongnü. Phamüling khütoi roro, alaa Abüdongba khyang khakhuchehchangnü. Abüdongba lümchongnü thingke khüdu lile ko, ahiba akang tsü I thsangnyangchang ko külüpchichang. Ihnü I münyi khodesü mülümchehnung tsü. Abüdongba hi akpa akang, athsanyangnü chingliba thsanyang pehjüba, hiba phamüling khu I akang külüpchichüba, Abüdongba Jisu Khrista jingte asikang, hon sünü tachehcho kyo tachehba, müluchehba, alaa atsaula müyurünü müphatsinung tsü, nü tachirübanung, Abüdongba te complain ta thsanü, ade nü tu phamüling liro Khrista-nü shangrü atsa, Abüdongba khyang chang, ako hiba phamüling ronge, Abüdongba Tsingrangba amülaba müzehba tusü phamüling mürore ko. Abüdongba amülaba khunü rore, tikehsohre, khümchore, khümkire pü Bible la yo lile. Nengsekhi tsi khüdu mükyüba thüro, arü münga ko thüro. Psalms number 126, verses 5 and 6 la hita yo lile. Sürünü nüshiki sho shuro arühnü akünyang la khare. Sürünü ashunung müjü hiba tranü würo akünyang la arühnü thali ronung nü changela. Nüshiki sho hiba phamüling la lümbanü longrinü sünü mütochehba nü müling lirü mah-o. Lümdanü phamüling apüm Abüdongba khyang khakhuchehchang. Nyümong khüdu akünyang la Abüdongba Jisu Khrista te mükhaba nyümong rote. Nü nüshiki the, nünü Abüdongba khyang anengse jünung. Nü akang la, nü rükukhi la working calendar tsü adikehlanü Abüdongba-nü külüp yoba jole. Ako hütsüba calendar aichi tunü nü tsehbanung. Tunüo, Bible la, nengsekhi tsi khüdu sangreba taku arüh thüre thüro la hita yo lile. I müsuroe tenü, nünü I ngucho. I khyang nyümong khütoi khasa jücho arüh mütikeh tenü, nü wakhala thrayo lichoe. Ako nengsekhi thrabongnü tsi khüdu sangreba taku arüh thüre thüro la. I müsuroe tenü, nü wakhala, I akang la tu tikehnung apüm tsü thrayo liko, hütsü aichi tu tikeh würü thsachonü, Abüdongba anengse jücho. Abüdongba wakhala, adikehlanü, nü rükukhi, nü akang la tu tikehnung, hütsü rorüba tunung, asikang thongyingnü mahnung, künyang chachonü, lümdanü lirü phamüling lirü künyang chachonü, Abüdongba-nü nü tronung, Abüdongba-nü langnünung, Tsingrangba-nü, tunge tunge atsa tu nguchire, hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista jingte, hiroh-i suro mütode, alaa dangkhidangnang, Hezekia-nü hita yo lile. Asünung tsü changnangde Hezekia-nü, ihnü shirüba phamüling tsü I nengdang atsauba thsacho. Nü kutsüp mühle, Hezekia alongdi mühle, rungnüm ko yoba phamüling tsü I nengdang atsauba, hütsütade akang ayung ihnü dangkhidangnang mükyo tingchoba khakhuche jücho, ako akang ayung nünü ngu, alaa lingba münguba lichoba, hütsütade, Abüdongba rü nyitsarü khunü, nünü dangkhidangnang chonü kang thüre münga, lakeh jüre ko yoba tsü, I akang la changnang tikehsohba hi khunü, atsauba kangchoe, ako Hezekia-nü yo lile, amüi shangrü tsüdi, yutsirü tsüdi, Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü thingke khüdu liba du, hiba phamüling müthehcherü thsachonü, künyang chachonü, roriri, hütsünü shirürünung roriri. Abüdongba lümchung tsü pa lileba tsü, adikehlang yocho kyo, atsiba Wednesday, 26 February nyangnyü, tsada khüdu nengdang, I ku pehjüba, Dimapur pehjüba, amünge khüdenang wünung, ako I chongcho, 26 nyangnyü. I chongku, yüpsuroba ya, tatu ya, thenung, müwücheh. Lang khürü thsacho lanü müwücheh ko. Hütsüeko müwüchehre ko anyüuba khanglang hütsüdenü amünyüuba khüdulang wünung, ako anyüzehlang thali ronung, ko chongko. Hütsüsü tsingkyade nyitsarü mühle, ako thsacho tsü a khanglang hütsü du mah, chünye la ilümcho tusü mütikeh, lang anyü chongchoba, nyümong khüdula, khüdusü mütikeh, tatu. Akonü suza ko pümde 11:30 bechola, itsuthe azibanü uwa kutale. Irom amünyi kutale pü yocho tsü hütsü thingpü tsomüsu. Khüdu driver younger tsiko michang la tsü tsoyopü hütsüla michang müpme müsuko khümchocho. Hütsü nyümong ih hütsüri tikehnü Abüdongba-nü rungnüm müyopü jüchoe langla tikehpü tsada tsü wüpü lichoe langla ikutapü khanglang du iro chinung ihnü yuzi jüchehle. Tunüo yochoroh-i, münyi rako, RCC sü mah, tingzi kue, münyi ku khüdu liba tsü, ku tsü tapeko, tange Abüdongba-nü thejücho. Adesü, hütsüla thalinü yuzi yongyaba. Dikehrü younger tsüsü, hütsü nyümong, tsada tsü tsiba lichoe langla. Ku takaya de du, abi müliwüba tsü rochichoe ko. Tange tsada müwüba apa khüdu thsaba tsülenü ro kula tsü pümsohcho, ije tsitanung tsü lang khangthu jüba tsü hütsü. Tsingrangba-nü tsülenü khümchonung shulüm ang, lang khangthu yoba jürere. Tsürü phamüling roba tsü ronung, hitare ko, ta Tsingrangba-nü khümchore. Nyübong ihrü la before yachoba, khode kuta tikeh müsucho, khainü khyamüla, khaulang famüsucho, akola, michang, mimüle mürosohba, nyükhi ko mikhu mürosohba, atsalangnü, hütsüla khidong hongchinü, michang tsü yadi kyanü müsucho, Abüdongba-nü tocho yuzi lile ko. Abüdongba-nü bekhyah la, tu müthehchoro ta bekhyah la khümchoreba tsü, atsiba, mükyeba tharo, nyümong sü tikehchoire. Hütsüko roriri ta Abüdongba-nü khümchorü, Tsingrangba-nü lüpcho atsa du nguchire ko yoba tsü, hütsü, Abüdongba khyang anengse chenung. Bible la, khingkurü, tsuzarü, nümüsunungba, mii khong phamülingba tsü, sünüsü yonung mükohba, tsuzarü nümüsunung mii khong karoba, tikehrü khingkurüti, nührünü müdhe mah do, tsuzarü nümüsu thingrü. Abüdongba Jisu Khrista-nü hütsü kyo phamüling tsü tirü tsatsa ihsa khyang jürü ta khode khingkurü khüdu tsuzarü müli mülanang nümüsunang khode abükyü tsurü abükyünü nguro akobe minute akhi kya kala mii khong karo phamüling asü ko akang changsanungba phamüling yaba sü tsuzarü romi shümtsurü romi ngude hütsütade künyang berü atsa sü nücho berü. Hütsü kyonung e, ko yo lile ko. Chünye atsa tsü, nünü tsuzarü ngu künyangba, hütsü kyo akünyangnü mülichinung. Abüdongba Jisu Khrista khümki pohki, chünye ihsa akang lide, akang lirünü shirünung mahla, asürünü phamüling müshirünung. Kanglungrü singdong lidongnü müshirünung, hütsüko mütrah müringba, müsi mülaba, hiri phamüling tsü khyüchong. Ako Abüdongba nengla ako ngu nohlüm kyo, lümdanü lirü mah-o, phamüling lirü mah-o, Abüdongba Jisu Khrista-nü tonung. Nü lümdanü, nü lasih tsü, phamüling alongri, apüm, Abüdongba Jisu Khrista du yong. Jisu Khrista-nü nü phamüling müdhe lile ko. Nü phamüling müdhe lile. Nünü shiki shocho Abüdongba-nü ngu lile ko. Jisu te yong. Jisu te yong. Jisu Khrista tu tsü nü shangrü tsü ko amüi san atsati. Nü lümdanü nü phamüling apüm Abüdongba te yong. Jisu tu tsü nü shangrü tsü. Asünung shulüm tata he. Abüdongba Jisu Khrista lile ko. Hütsüla sü abinü nü yingyale ko. Awanung rode. Nührü kukhi yang nyükhi amürarü rode. Lümdanü rode. Abüdongba Jisu Khrista te yong. Lümdanü phamüling Khrista te changdang. Jisu tu tsü nü shangrü tsü. Jisu tunü hiri phamüling apüm khyamüi bejünung ko. Abüdongba Jisu Khrista-nü nü yingyale, nü tonung shulüm. Hiba phamüling khu, nü kukhi la mükohchehnung. Nü akang la hiba phamülingnü mükohchehnung. Abüdongba Jisu Khrista te lümbanü lirüti, Abüdongba te yo. Atsarü phamüling lirüti, akyangba khyanyerü mah-o, kutsüp mülirüti, kutsüp khyanyerü mah-o. Abüdongba Jisu Khrista te yong, abinü nü tronung, abinü nü langnünung, Abüdongba Jisu Khrista te phamüling apüm yonü, ihsa müjangnü dangkhidangnang hiba amübü kangdire.